មហារីកាពះគឺជាជំងឺមួយបើយើងនិយាយចំទៅពាក្យថាមហារីកគឺតាក់ទងនឹងកោសិការបស់ពះដែលមានការវិវត្តពីរលាកពីតំបៅទៅជាមហារីកអញ្ចឹងគឺជាកោសិការបស់ពះហ្នឹងវាវិវត្តទៅជាកោសិការមិនល្អឬក៏យើងខ្មែរយើងហៅថាសាច់កាយឬក៏សាច់មហារីក ចា៎លោកចាប់នឹងខ្ញុំចង់នឹងតេតតងទៅនឹងមូលហេតុតើមនុស្សម្នាក់តើហេតុអ្វីបានជាកើតជំងឺមហារីកពះបាទយើងមើលទាំងអស់គ្នាតាមពិតតេតតងនឹងបញ្ហាមូលហេតុចម្បងធំធំនៅក្នុងហ្នឹងមានមូលហេតុអ្វីដែលខ្ញុំលើកមកនិយាយនៅក្នុងនេះគឺមូលហេតុធំធំទី1គឺតេតតងនឹងមេរោគកាពះមេរោគកាពះគឺជាមូលហេតុមួយនៅក្នុងមូលហេតុផ្សេងៗដែលអាចធ្វើឲ្យមានការវិវត្តទៅជាជំងឺមហារីកពះទៅថ្ងៃក្រោយ ទី2តាក់ទងនឹងការបរិភោគចំណីអាហារគឺអ្នកដែលគាត់ពិសាបារីគាត់ជក់បារីអ្នកដែលគាត់ទទួលទានស្រាច្រើនឬក៏បៀរច្រើនក៏អាចជាកត្តាជំរុញឲ្យមានបញ្ហាជំងឺមហារីកពះទៅថ្ងៃក្រោយតាក់ទងបញ្ហារឿងមេរោគកាពះមេរោគកាពះគឺជាមេរោគដែលគាត់អាចយ៉ាងនិយាយថាមនុស្សទាំងអស់គ្នាអាចឆ្លងមេរោគកាពះ ឆ្លងតាមរយៈអីឆ្លងតាមរយៈដូចជំងឺផ្សេងៗដូចជំងឺរាករូសអញ្ចឹងគឺគាត់បរិភោគចំណីអាហារឬក៏បរិភោគបន្លែដែលគាត់ប្រើជីធម្មជាតិយើងប្រើពាក្យសាមញ្ញឧទាហរណ៍ថាគាត់យកជីឬក៏ប្រើលាមកបោះសត្វឬក៏លាមកបោះអ្នកដែលគាត់មានបញ្ហាមេរោគកាពះគាត់យកបន្លែផ្លែឈើហ្នឹងមកបរិភោគដែលគាត់លាមិនស្អាតគាត់អាចឆ្លងមេរោគកាពះ ហើយមេរោគកាពះនេះទៀតគឺមានពីរករណីពេលខ្លះក៏អាចឲ្យមានជារោគសញ្ញាពេលខ្លះអាចឲ្យជាអត់ហើយកាលណាមានរោគសញ្ញាដូចជាយើងមានបញ្ហាជំងឺកាពះដូចជាបញ្ហាចុកឆ្អល់លមូលភើមកជូរផ្សាកាហាយឬក៏យើងមានបញ្ហាធំក្លិនមាត់ឬក៏យើងញ៉ាំអីទៅដូចជាមានការវិបត្តិរំលាយអាហារអាហ្នឹងគឺតាក់ទងបញ្ហាមេរោគកាពះហើយដោយឡែកមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះការរុករោគមេរោគកាពះ យើងមានវិធីច្រើនយ៉ាងដែលវិធីនីមួយៗហ្នឹងមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះមានវិធីមួយចំនួនតូចវាងាយស្រួលគណៈយើងចង់ដឹងមេរោគកាពះវាងាយស្រួលវាសាមញ្ញវាប្រើរយៈពេលខ្លីដោយសារអីដោយសារយើងអាចប្រើវិធីមួយគឺវិធីឧទាហរណ៍ថាវិធីតេស្តដង្ហើមវិធីតេស្តដង្ហើមគឺជាវិធីមួយដែលសាមញ្ញគ្រាន់តែលេបថ្នាំរយៈពេលចាំរយៈពេល10ដល់15នាទីយើង ភ្លុំចូលឧបករណ៍គេចូលខាតគេហ្នឹងយើងភ្លុំហើយពេលដែលវាចាប់ដើមប្រែពណ៌យើងយកទៅដាក់នៅក្នុងម៉ាស៊ីនរយៈពេល5នាទីយើងនឹងទទួលបានលទ្ធផលដោយឡែកមានវិធីផ្សេងៗទៀតឧទាហរណ៍ដូចជាការឆ្លោះកាពះជ្រាបយកសាច់កាពះយកទៅមើលឬក៏ការមើលលាមកវិធីទាំងអស់នេះក៏ច្បាស់លាស់ដែរលើកលែងតែការមើលឈាមដែលបងប្អូនជាពលរដ្ឋយើងគាត់នៅតែថាសួរថាគាត់មើលឈាមទេគាត់ឃើញមានមេរោគកាពះមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះការមើលឈាម តើតោងមេរោគកាពះគេលែងសូវយកជាការដោយសារការផ្ដល់ភាពជាក់លាក់ភាពច្បាស់លាស់របស់វានឹងគឺមានកម្រិតទាបឧទាហរណ៍ថាយើងមើលទៅយើងឃើញមានតាមពិតយើងអត់មានយើងជាមកវិញទៅហើយហើយយើងអត់ដឹងយើងចេះតែប្រឹងញ៉ាំថ្នាំសម្លាប់មេរោគកាពះសម្លាប់មេរោគកាពះវាទៅជារឿងមួយផ្សេងទៀតពេលខ្លះវាអាចធ្វើទុកថ្នាំពេលខ្លះគាត់ចេញជាបញ្ហាឬអីផ្សេងអញ្ចឹងណាបន្ទាប់មកទៀតតើតោងនឹងជួនកាលគាត់មើលទៅឃើញអត់មានប៉ុន្តែគាត់អត់មាន
cho con lục cho bên cho ở chấm pua ở chấm nước tiếng phi ni phong đáy đối chế ca ở mero của pe hay nâng cả bò đối bộ chấm này ha đối chế sra bờ đấy chấm pua chấm nước tiếng bay ni phong đáy ta muối na ai nâng ở ai thao vi biên ca ta này ca cái pua chân kỳ đáy lục chấm được ha chấm nhiệm mang tiền tiệt tôn nâng ở vậy đại dân cực môn kế cứ tiệt tôn nâng mero của pe nâng hai bà tọa mà tiết cứ ca pi sa bờ đấy bà à nâng cứ pi nâng cứ đa tuần tì thông thông nông ở pành hai chấm người mà hai đi cập pe bất tuột mà tiết chân hai bàn kia ao ấy dướng cái cật cật ta ở dụ đai ở dụ chạp vì hai sập lăng cho nằm lăng tới cư chiên nẹ để con ái miến từ tua là bàn hai chừng như mà hai được cái nắng kia rồi chưa là ha bệnh nát đại dương cua tại từ tiên tới động bay chui ai sau có việc gặp bé nhưng lọ tiện tông chừng đây ha mà chừng nuôn nó không cạn lấy bàn hai chừng như gặp bé ao bay đại kia cua ở chia biến cứ tiện tông nằm hai được cái bé cứ à ha để cái hai ta là bỏ để khâu chứ nào nhưng chỗ chết là bỏ khâu ăn tới việc khâu ấy thì ở cặp và thòi của nên có cái tha chìa risk factor đại chỉ cả ta đại ai ngồi miền nhưng mà biển hai cả ta đại ai ngồi miền mà hai đi cặp bè mẹ ngồi thằng quỳ nhang khâu khâu mà hai đi cặp bè ở thì việc chỉ cả ta đại ai ngồi miền nhưng mà biển tha risk factor bị ăn lề và đoạn mà thiết cứ chung này ha để prai ủy đoàn thà dường dùng một lạc nghiệp prai nếu có chỉ risk factor để khuyên thà pin nếu cứ chỉ gặp ta để chung đối nhau ấy ạc miến chỉ
chung ngữ mà đi cái thay thay cầu chẳng bằng cái ao dương chuyện dương là bỏ đại prai hay năng ở cái tô năng là bỏ đại cầu cha cha trước chung này lúc ở chậm đợt tẹt tông tiền năng bảo phép hà và áp vĩnh ta bị ai mình đang ở dương ta nơi chung ngữ mà đi cái pet tế thì coi chung này nó bị đầy dương bồ đi phụ tẹt tô năng à hà và áp đôi chuyện mình miền ca sập cả sài chỉ riêng rồi còn mình miền ấy để ở chụp bạc luộc được nhiều vậy mình chẳng hết na lược lên tại hà và áp dương ở đó thôi đôi chuyện bảo học dương vô tập áp chỉ môi một dương nhám hoàng ngày nâng tam phần mềm và học dương nâng cứ miền bài hà thế cứ dương nhám để vì miền xa thiết bờ bài bạn bạn chắc là bọc áp mà chẳng nuốt đại dương prao chỉ môi bờ được nhom vậy mình chẳng cứ cùng mọi dương vô cho lòng tháng nhám bờ của thân nát nhám và học của thân nát mềm thế cứ à ha để miền kiệt bài chắc là ha để miền kiệt bài cứ đôi thằng dương lại dương ấy tới dương bài cho thằng nhám bài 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 có việc chỉ cần ta chúng tôi nhà ai ở miền nhưng vừa biết thằng đấy chỉ thằng đấy cứ ai ở miền nhưng vừa biết thằng ai ở miền mà coi ta nhằm bấy ngày khỏi từ hà thì cái bé ở tề nhằm khâu ngày khỏi từ hà thì cái bé ở tề biết ai ở miền đời xa quật nhằm bấy quật nhằm là bỏ khói phía rồi để ai ở miền hà thì cái bé với ai chờ đón chiều ngày để khi nhằm xa ngày khi để nhằm mình nhằm là bỏ khói nên trong trong lúc trong chuẩn bị chuẩn tích tha dương cua tại bò được hộp à ha phết na đái đái chúng tôi đã sọc phết gặp bè bò dương hay tại tâm mối tiết cư tổng lọt này ca lúc nơi phải chạm ngay dương cua thua chẳng mất tầm bay ở sọc phết riêng của gặp bè bò dương là ống ba tại tâm năng bánh ha riêng gặp bè trong đây há với đa tuần là tì sầm khăn bản thân gặp bè thế bánh ha ai xem xem năng bè hôm bánh ha phổ biến tại tâm này còn miền bánh ha sầm biệt chim bánh ha bè đôm bánh ha suốt bánh ha thằng nào bấy cứ trong đây há đa tuần là tì sầm khăn hay chỉ mối tiết cư chạy hai tháng cả luôn nơi cái trạng ngày bỏ dương cái nhóm sông khép ao tiếng ao tạm đòn tới đam bể ao dương bàn vô là tham dương thời thơ chạm bạch ấy là đam bể ao sọc phía bờ biển biển dương sườn thì mỗi ca hạt bàn nếu dương chạm bạch mình tha phai nhà là cực bèo bờ biển thế cứ phai nhà em xem xét về chuối cả hạt bàn nó về miền là biệt là bỏ bọc kề bên ai dương hạt đá bên ai dương hạt rốt bên ai dương hạt lược xịt đông bên ai dương hạt sẽ mẹp cắt nhiều cái hạt cắt nhiều trên mình chẳng nói năng chân ca hạt bàn dùng miền tràn dùng tham mình toàn mọi tiết trong này hà tụi ta muốn đo trong này há bàn tay ở đây đại dương thời thứ bước ca luôn hơn bây giờ thế ấy ca nhằm tiền phế ca bo được phù mà há tiền phế lắm ca nhằm đại mùi mùi từng pì rồi mọt hay mình phải khom lắm có bị trôi luôn đấy ca nhằm phê là nghĩa kia ở dương nhằm dục cho đại phê thì bây giờ thà dương châu kinh mong đọc muối trong này ha trong cầu bò dương cua tại bay mong muốn là dương châu kinh chẳng ai mong bớt được mong cũng phải dặn dù ca để quạt nhám tật ở bàn pin lịch chim mà xiêm nông mùi tháng ngày hay nắng trong này ha mà chẳng nuốt để quạt cua để bò được khốp chim viên trong này ha mà chẳng nuốt để thua miền phò bà phò từ lửa cặp bè khăn được chỉ ca bò được khốp kêu chu khăn kêu hờ khăn rồi có quạt bò được khốp bia sa được nhom dây thang đam nhom mạnh nắng rồi có là bò bia mà chẳng nuốt để ai thua cặp bè dân sau dân những cua từ chim viên và toàn mà tiết cứ ca để quạt miền bản lái miền phải chơi với chuối tức non bằng bằng hà bộ viên bản lái miền bản lái dương chấn chấn và vô lõ được còn bản lái để dương liền à nà mày luôn ai nắng bàn trầm tới phải chơi miền phải chơi mua dùng luôn không bị còn ai bị xa bán bản lái hay nắng sạch để sờ sờ hết nè chỉ riêng sạch nhất chỉ riêng bỏ bạc và lúc này bị bạn trong ca thôi ta bị thi sạc hàng lớn được chứ lúc này anh nghiện một đo sai bằng hà cọp phép của viên và lúc này tám bài tập còn đòi nghi xa mánh chậm này cách nếu mình chịu chặt tám bài thom chiết chỉ mũi plat phò chút đo sai bằng hà cọp phép của viên đó là bây là bán chi bị chạy cam chi tập còn nụ cử plat phò lactose nâng stack sai số một elken spirulina đại mỹ bộ phim tattoo score ba lúa đang tham bàn thân chiết nâng anh trả chiết đối chia cơ xuống số cam bị ba con bị chia USDA cơ xuống cả dịch cam nơi sao đất Amrit đã bình chia âm pi ca plat đòi thom chiết GMP đã bình chia âm pi standard này ca plat miếng anh nam máy cuốn nâng trầm tới nâng hai lao chỉ đạo khi bị xét cứ miếng nhẹ chủng miếng thì nia anh ba lúa đòi sát sa chá bị chia bản đất đó là bây là bán nơi chụp phấn sát sa chá khôn cù đồ nâng bị chia bản đất giả su masa cù đồ thì mũi nâng phải chạy cam chia chụp phấn chụp lên mũi tu tiếng và tên mà lê gì là bây là ba anh không có tên cao mà chia rồi dạng về chiếm bằng 7 năm bảo hỏi rồi hốt mấy nhạc pra pra trở chỉ trả ơn tiền khốn nóng gần cái chiếm một liền nhạc tu tiếng được phục lộ rồi dạng về mà phép là 1 năm pra pra tiếng rồi tu bám và sẽ được hiệp liếm liếm tên là lâu ní free đất chính chú mà phép buôn khai cổng.